Жиги, көбісі сұрайды, сен неге бір алтын тастап кеттің, неге стрим жасамай жүрсің бір алтын деп. Жігіттер, мен стрим жасайтын уақытым жоғын, но бірақ мен бұл жерде ойнаймын. Бұл крепость Қазақстана деген жесткий сервер, міне қазір админнің ойынын қарап отыр, орка деген. Жігіттер, сіздерге де сұрайтыным, кіріп менімен бірге ойнасаңыздар болады, мен осы жерде күнде ойнаймын. Ассалаумағалейкум жиги, сендермен бірге орке. Сіздерге от души рахмет жігіттер, үсіпкам жоск қолдап отқандарың үшін. Енді көбісі көріп жүрген шығар, соңғы кезде аптасынан бір роликтерден шығатын болып кетті. Но енді бірақ ол просто менің желанием болмағаннан емес, мен қазір соңғы кездерде кәм шаруа көбейіп кетті и ауырып қалдым. Сол үшін енді кішкене демалып қалдым. Бір жағынан өзіме де жақсы болды. Енді свежий роликтер шығатын болады. Енді свежий мимен кәдімгі әдемі ролик шығаратын боламын жігіттер. Енді осы видео тоже самое кәм бомба ролик болып шыққан деген ойдамын жігіттер. Сіздерге от души рахмет қолдап отқандарың үшін. Енді осы видеоны до конца қарауларыңызды сұраймын. Мен қазір Red Rust деген сервердемін. Сіздердің де кірулеріңізді сұраймын. Мен осы жақта ойнайтын боламын жиги. И потом жігіттер, мен сіздерден бір челлендж десем болады, бірдеңе сұрағым келіп отыр. Осы видеода давайте бір максималды лайк пен максималды комментария жинай аламыз ба екен? Әр қарап отқан адам бір-бір комментариядан жазып кетсе, әр қарап отқан адам бір лайктан басып кетсе, біз неше лайк, неше комментария максималды жинай алады екенбіз? Мен соны көргім келіп отыр. Сіздерге от души рахмет. Енді осы видеоны до конца қараңыздар. Реклама көбейіп кетті ғой деп жазбай қойыңыздар комментарияға, но бірақ сіздер оны өткізіп жіберсеңіздер де болады жігіттер. Бұл қазір реклама кішкене ұзақтау, сол үшін аласыңыздар да просто өткізіп жібересіз и видеоңызды жалғастыра беріңіздер жігіттер. Негізінде мен өзім шок болып отырмын. Растан бұндай сайт бар екенде де білмеппін. Бұл Rustcase деген сайт. Бұл жақта деген бауырлар өздеріңізге қалаған оружияларыңыздың скиндерін таба аласыздар. Бұл жақта деген еще арзан бағамен еще барлық оружияға, барлық киімдерге скин бар. Арморға или каскіге. Мен просто менің даусыма мән бермей қойыңыздар, мен просто ауырайын деп отырмын. Так, бұл жақта деген зимний скидки деген бар. Қазір 25% скидка болып отыр. Барлық заттарға 25% скидка. Бұл жақта қазір 2 новый кейс шықты. Еще мен 915 рубль добавить еттім. Мен қазір кейс ашудың несінде отырмын. Мына жақта деген тағы еще магазин бар бұл жақта. Еще мына жақтан деген сіздер кейс ашпай-ақ прямой осы жерден скин сатып ала аласыздар. Міне мына жақта деген әдемі печкілердің, мынандай киркалардың, дустолк, берданка деген сияқты. Айтып отырмын ғой, бұл жақта барлық скиндер бар. Жиги, енді сіздерге қалай кейс ашу керек екенін барлығын көрсетіп кетейін. Давайте екінші бір новый кейстен бастайық. Бірінші осы калашник кейстен бастайық. Сразу давайте X3 ашып жіберейікші. X3 давайте go. Так, кетті. Так, пешка и СМ. Так, пешка и 35, даже Зулюсикс. Так, біз окуп там зва. Так, давайте продать. Ага, продать. Все, давайте попробовать заново адамиз, да? Так, бізде по-прежнему 915 рубль, да? Так, Шамск. О, окуп там, найс, окуп там. Давайте Усан Грик тоже самое. И бұл жақтан давайте X3 аша. Кетті. Опа, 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 қызылару. Қызыл, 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 давай, давай, давай. Хоть есік. Йоу, найс, бетон, есік. 1084 рубль. О, 415 рубль. Что? Мен натуре окуп тамын ғой. Так, еще рубль олд. 2155. О, шет, дед. Так, нормально, джиги, нормально. Ё-моё, прикинь, екі сашын уже окуп тамын джиги. Но зимний скидка деген бар ғой, кәм просто помогает бар ғой. Давайте на ангригенде. Так, давайте надан X2 ашып жүрейік. О, мияқта еще я дим скиндер бар екен. Мына жасыл түсіп кетсе. Так, давай. Ай, жасыл түспейді ау деймін. Қызыл да түспейді та даже. Так, нормально револьвердікі. И мынаны сатып алдым. Вообще бір мәссаған. Мынаның өзі 454 рубль тұра ма? Чего? Мен окуптамын ғой, алло. Тағы окупқа шықтым жиги. What the fuck? 2200 рубль. Менде деген 901 деген рубль болды. 2200 рубль. Мен сонда смело вывод жасауыма болады ғой жігіттер. Сіздерге осы сайтпен таныстырдым, қалай ашу керек екенін көрсеттім и сіздер де мен сияқты осындай окупқа шығасыз деген ойдамын жігіттер. Давайте ссылкасы описанияда и менің промокодыммен кірген адамдарға 40% тағы да скидка и еще промокодқа бонус беріледі, ақша беріледі тағы да.
20 ма или 50 рубль ма сондай берілу керек. Давайте жеге сіздерге де сәттілік. Мен сияқты окупқа шығыңыздар, жігіттер. Кіріңіздер, ойнаңыздар. Так, ой, дала қараңғы, қорқынышты екене. Так, жеге, мен мына меткімнің үстінде көрсеңдер ма, мына жақта крейт шыққан. Мана вертолет келіп крейт қалдырып кетті. Мен қазір жаңа сервердемін. И қазір енді адам аз, көбісі демалып отыр ау деймін, бүгін суббота ғой енді. 11-11 онлайн болады, бірақ мынақта деген кәм живой екен адамдардың барлығы, қазір рейд атыстар кәм жоқсы кетіп жатыр. Мен запись жасаған кезде әйтеуір тынышталып қалды ғой, қазір жігіттер мына жерде. Так, кто у нас тут, кто у нас тут? Шейдің шейді, ассалаумағалейкум жиги, еу. Еу, алейкум ассалям, еу май, ажақта кәм жоқсы рейд кетіп жатыр ә, жиги. Мен деген келдім зорға дегенде мана жолда әйтеуір. Мен шошқа өлтіріп кетті мені. Иә, иә, сол сол крейтке келіп тұрмын ғой, крейтке келіп тұрмын ғой сол. Необычный сервер екен. Так, необычный ғой да, вообще необычный ғой. Алдында тұр мына, ешкім жоқ пақ. Иә, иә, крейт ап не істей бер, қоса бер. Так, мен осы крейт қой жігіттер. А? Лутать еткен ба не? Лақтырып кеткен. Блин, лутать етіп тапты ғой уже. А жоқ. А жоқ, жоқ, жоқ. Мәссе саған. 15 минут. Хантер алып алайық, конечно же. Мә, мынақты қара, орки. Мынақ лутат жетілмеген, аш, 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 аш. Ё-моё, джиги, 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 джиги. Мынау деген натурикам. О, неше скрап. О, бадик на... не, бадик на калаш не делатым ғой сразу же. Бадик на берданку. Екі берданк еще джиги. Оф, бана, сендер ойнамаңдар, ей. Енді, енді біз на крейтті күтуіміз керек. Осы крейттен деген бізге деген әдемі бір зат. Вот кам стартқа әдем зат береді шығар деген ойдамын енді сразу кам изучать етіп алатындай да. Так, давайте мынаның бәрін есептесек. Опана, мынандай 20 шина қой. Мынаны жеп алайық. Фу, жеге, ё-май, мынаны енді просрать ете алмау керек. Енді қазір осы заттарды 320 скрап уже почти екінші верстак жеге бізді деген, ё-май, прикиньте. Еще үйіміз жоқ, бірақ сразу верстак ойлап отырық қой. В общем, мына крейт лутать етейік жеге, да? И потом содан кейін жай мен үй салуға кірісеміз. Давай, давай. Эй, біреуміз қалу керек неқті. Опа, неқті. Оу, ревик. Қой ше. Прикинь, ящиктің ішінде ревик тауып алдым, төрт оғымен. Походу. Админ. Е ма? Мынаның ішінде тағы ящиктер шыққан, прикинь, спам түсірілген. Қой ше, сразу ма не? Сразу. Е, мына по компонентам X4 мыналарда. Е ма, неқа, тағы да спаун жасалған ғой. Е-ма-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 а
2 фьюз. И сачил. Ема, но деген как бы орбо жиктер, но деген сервердің өзі намек қой бізге, что типа болды. Как раз сен видеоңды смело жасап тұр, левальвер и сачил жиктер менде как раз қазір да бабовка изучен го. Қараңдаш, қараңдаш, қараңдаш. Бабовка изучен го, болды, хана го. Барлығына рейд қой жиктер, барлығына. Алдауая крейт ашам қазір. Ал бисмилла деп бір қарап жүрейік. Ё-моё. МПшка АВМ. Ворота, баджик на калаш, 16x, о, щит. Я вообще 16x. 16x, ё-моё, джиги, просто. Просто топы. Ё-моё. Так, если чё, алдымыздан адамдар шықса жиктер, она екен киев аламыз, джаггернаут боламыз, в общем, айтқанда. В общем, нормально, сет пер жерген ғой, каскамен. Так, жиктер, в общем, кәм, базар жоқ, уже бастамасы жаман емес. Так, уже бастамай жатып, мынандай скраптармен, осындай байлықпен жүріп қойшы, менде өліп қалмайық. Мегзин, сен чё там қайдасың? Маған қарай тартылшыш. Мен нақта метко оқып қойдым. Иә, мен метко оқып қойдым. Сол жақ, осы жерлерге үй салғым келіп тұр, не, осы жерлерге. И сосын ары қарай қазір атыс рейд болады ғой, жігіттер. Так, жиге, ё-моё. Жүсімді қарашы, мен кәм, үй строить ететін, неде үй строить ететін кішкене заттар скрафтисін деп отырмын, етіліп отыр. Мынандай заттармен жүрмін ғой, үшін ё-моё, мынандай богатствомен. Мегзин, саған ананы беріп қояйын, если че. На, үш екіні алып ал, 12 оғымен. На всякий случай, да, үшін көмектесесің ғой. Так, осы жерлерде енді қараңдар, ема неше кәм камень, неше кәм ё-моё, ресурстар деген бар, мына жақта полно бар ғой просто. Мына жерде үлкен ящик бар еді. Осы ящикті алсаң қазір. И потом осы жерлерге үй салу керек болып тұр. О, тағы да бадик на калаш, а то есть бадик на берданку. Так. Опа. На жерлерге, опа, на жерлерде үй бар екен. Аңғара мегзин, атып отырған жерім бар, атып отқан жерім бар. Иә. Яқта да үй бар. Речисек көте берек. Опа, на, что за үй?
Так. Алдымызда қара. Заряженный мен қисық қойып кеткен. Походу мынаны. Походу ору. Тұра тұр. Рейдет тұсаған жоқ па екен? Үстіне мінекші, тауға мінекші жүр. Мына рейдетіп қара, строить етіп кеткен сияқты менің ойымша бар ғой, оның қара. Не то қойған затын. Қойшы. Мына қара. Или ішінде адам. Ей, тұра. Тихо. Пишки жанып тұр. Көрдің бе? Так. 30% комфорттық тұр жігіттер. Еще пешке жанып тұр. Ей, үсті рейдетілмеген. Опа! Ей! Горта татыр осыған. Мәс саған. Білмеймін кімге екен. Мен оружиемен жүрген сын шығар. Яуалеш, ішектің әйліп қалма тек. Е, мынау деген. Ішінде пешке жанып тұр. Ә, жеге. Тұра тұр, мен кішкене бір ойлан олайыншы. Ойнайды. Так, мегзи, нан тұста мә? Налар тұста. Так. Ан сюда, чиктер. Давайте курить не девался. Давай кит. Была не была. В общем, дегин. Юкжиз. Блин, ема, что коллеги так трохи постыгин. Да чиктер сандрайк газер. Она, ема, она кувалда минроватра. Опа. Тихо. Пишкин шне, мангтурч сира. Мангтурч с металл. Шне, адам жатр. Так, чистка он родидо. Мәссе ана шымот күлермен. Уху, шкафтарын шығара. Чисто Коннор Дима не алды, өлтір науыз. Так, тиха. Мә, үш бабовка жатыр еще. Өтінер. Эй, не істеу атырсың, әй, анандай адам стинкі бая ма? На өлетін адам ба? Ема, миллион. Миллион қыпсыр. What? Эй, шкафына регистр жасадым, прикинь? Мынау деген шкафын жаппаған. Тупо. Ема. Татар, не удивляться, пацаны, не удивляться. Так, зад парма. Так. О, не. Так, строить. Строить чем? Идти индиватором. Так, шиктер. Мазем. Так. Надан, плай. Надан. Дам. Так, дам тойер. Ё-моё, джиги. Кам дармовой его, прикиньте, просто. Дима, надо тупой олмаг, надо тут его орлы. Я, чекер, надо тупой олмаг. Так, надо старый барлыган салт цей. Ема, мынау деген, бізге деген просто үй әкеліп берді ғой, жігіттер. Үй, просто үй. Халявный үй әкеліп берді ғой. Так, мынаны салайық. Опа, мынаны салайық енді. Все, жігіттер, просто. Ема, как будто ворон брандай. Подставной бірден ее ұқсайды, да? Да? Жазатчар подставай. Сол. Жазатчар қазір ежіктер. Разоблачение в арке дейсің ба, да? Так. Дима, мынау. Мынақта деген еще заттар. Мәссе ғана пастелькілерді қарам. Мынақта екі адам болған. Рекейн? Сындыру керек. Тұра. Мынақта деген үшін екі адам болған жігіттер. Соған қарағанда, бұлар біреу дұрыс таппаған, біреу бірден істемеген болып тұр, екіншісі кетіп қалған ба даже мынаяқтан. Үшін ферстақ қою керек бізге, тәжіктер. Мына жақта білсің бе, бірінші ферстақ бар ғой, сразу екінші ферстақ жасап аламыз. Бандитта, бірінші ферстақ бар ғой, білсің ба? Кеттік. О, шер, мен деген есіктің алдына кішкене компонент фармить етуге шығып едім. Так, опа, левальвер бізде дайын уже, да? Левальвер изучет. Так, неше скрап тағы да бар ма? Так, 110 скрап бар екен, да? Ачы, 110 скрапты қосайық та, левальвердің оғай дейт баш. Егізден? А, мне, надан аламыз оке оғайт баш. МП-дан аламыз оқ әзір. Так, МП-шкадан. В общем, жаңа рейдет отқандар. Әлі рейдет отыр жіктер солай емен бар. Ошы, бұтпиатыр аналардың рейдтері, ошым айтқанда. Қазір соларға антирейд жасайық деп отыр. Мына үйге рейд жасап отыр ма не? Йе, анаң қараңдар жігіттер, мынандай үйге рейд жасап тұр. Алдымда мен. Понял. Ядым. Кетім. Алдымда дәл. Антир атқан жүрді. Так, мына апталдан круче түсем мен онда кішкене. Так, жігіттер, бізде деген тек бір шанс бар. Алдымда мен. Тихо. Так, жүгір. Минус 41. Найс. Кішкене пуш етіп отырмын. Ё-моё, мен кәм сұлтсат мынау деген томиган мен. Мұшақпен жүр вообще. Несі елу алты. Хорош, нағапталынан біруге атыр не? Нағапталынан екі екен бұлар. Не. Е, екі мен давит еттік қаз. Мен оң жағымда. Еле сейін ату атыр ма? What the fuck, мен тіл? Басты хейчон салып жердім. Ема, ты че твориш, алю? Ал. Мен анадан алам. Томиган ба, бірден есін алам мынаны.
Разрывной 12. Тихо. Аляк тагып. Да, чиги мыналар антиретке келген адамдар ғой, антиретке. Жаңа калашпен бірдеңе мен зажимать еткен сияқты еді ғой, да? Иә. Так, в общем, жігіттерін рейд жасап отқандар үстіне қарата шалмайды шығар енді. Давай көрейік бірдеңе қылып негізі. Иә. Қа кішкен shift shift бас. Жоқ, мен shift етпей қойын. Так, мен шығыватыр бар ке. Аха. Ну, үйінің иесі ма не? А жоқ, но за... Калашпен көрді. Жақта тұрды калашник. Міне-міне-міне, алдында. Ойбай, басыма жосып кетті ма. Давай, қаш. Көлік мынада деген. What the fuck? Еще гаражка ашыватыр. Алар походу. Жоқ, мыналар деген антирейт етіп тастаған өз үйлерін. Қайтадан увеличить отыр, мынаны қара. Есіп тұрсың ба? Алар өз үйлерін антирейт етіп тастаған, мыналар қайтадан үйлерінде. Так. Калаш. А? Калаш жатыр ма? What? Оқ пен. Калаш 17 оқ. Оқ бар ғой, менде оқ бере аламын ғой саған. Бар ма сенде? Бар, мен 250 оқ. Еше. 67 оқ. Чо? Не, атсайр өзің, мен деген без разминка вообще, кам қолым көт болып отыр. Ё-моё. Біз байыдық қой, мегзин дамай кетерміз мүмкін, а? И қайтып келерміз сосын. Жетекші. Жігіттер. Ема нағырады, неше оружие алып келдік антирейттен, да еще оқты қараңдар. Калаш жатыр, прикинь, лақтырып жатқан жерде. Калаш на изучение, джиги, как раз. Еще гарга. Ана гаргаға обязательно бару керек сияқты, менің ойымша, мегзин. Қалай ойлайсың? Так, мыналардың ішін босатайық енді, кішкене мынандай керек емес заттарды лақтырайық, менсінбейсің ғой кәдімгідей. Әй, атым кешіре ғой, өле ғой. Сенің маған топливаң жиырың керек, сенің жиырың маған жиырың керек. Біз келдік, в общем, бүкіл картаны айналып келдік. 61 топлива бар жігіттер бізде қазір. И карга міне мына жерде, біз қазір мына жақтамыз. Былай қарасаңдар да көрініп тұр ғой, ту не кетіп жатыр карга. Ал карганың ішінде, иә, айналып келе жатыр, сол карганың ішінде адамдар жоқ деген ойдамын енді. Эй, опа. Адамдар бар ғой. Адамдар бар, иә. Мына біз алпысамас болдық қазір. Күте алмаса болды. Опа. Давай. Сен мына жағына мінші, тезірек, давай. Давай. Егзи. Мін. Все, найс. Хорош, міндің ғой, да? Мына жағына барам қазір, Өлмедің ғой. Мен өлтіріп тастады. Ана жақта адамдар күтіп отыр мені, білмеймін. Калаш мен өлтіріп тастады ма не? Элэр кім өлтіріп тастады мені? Әлі мен жетсем ба? Жоқ, жетпеймін. Бұл әлі бірінші попытка, джиги. Біздің жолымыз болмады бұл каргаға, но бірақ біз сдаваться еткен жоқпыз, да манағы жерге қайтадан бардық қатысуға. Так, джиги. В общем, бар ғой, мыналар кәдімгідей ұры жындандырып жүрді ғой, мен деген бар ғой. Чем азмас мынаны не істеп алайық, 25 екен ғой. Так, в общем, шприцтер заттар скрафт етіп алдық өзімізге. И қазір бинт скрафтит жүрейін қазір тағы азмаз. И потом манағы білесіңдер ма, мана антирейт жасаған жігіттерге қарата барайық. В общем, солардан тағы да бірдеңе алып қалатын шығармыз деген ойдамын енді. Иә, жарайын деп отыр вертолет. Найс. Ема вертолетті агрессивті алды мыналар жігіттер. Е, мыналар да деген пулеметпен пулемет разрывной ме етіп отыр мыналар, прикинь. Иә. В общем, как бы біреу өліп қалса или ей. Вообще биту керек емес сен. Қуатсын. Мені қатты алдарында тұрмын. Уу, кетті әлі. Айбай кім. Я құлатты. Има, нормальный жерге құлады аналары. Прикинь. Алдан 4 ешік, прикинь. Так, тағы да бір дос кетіп баратыр. Бір дос кетті аняқты уже. Я, бір дос. Көрттім. Я, в общем, мыналарды қалай құлатамыз енді? Білмеймін. Үйінде біреу жүр. Үйінде біреу. Ей! Қапталдан біреу шыққан ғой. What the fuck? Жатсың ба сен жерде? Иә, жатырмын. Ракета менде өйтіп тұр, мен шындамын. Жеке бұл адамдар деген негізінде бір үйдің ішінде 5 адам ба 6 адам болып тұрады екен. Оның барлығын қазір алдағы уақытта көресіңдер. Бұлармен деген жоска тысық негізінде. Артымызда. Жолда біреу. Алдымызда. Міне жолда. Иә. Мен артымнан балтов кеметті. Сүмзіңге атыр. Яқтан тұр на балтов. Тиха. Сүмзің, прикрывайтесь мен. Балтовкамен қырылайын деп отырмын. Балтовка, анақтан калашты жатып тастадым. Балтовка алып. Мен ана лутачты көріп отырмын калашты. Ой-бай. Пулемет. Мен жатып тастады. Келер, бірдеңе қыл. Почти ана. Тұрып кеттім. Так. Қабылдашы мен просто. У вас нет активный. У вас уже есть активный запрос. Тихо. Енжір.
Мен лута читеп келетин. Найс. Живи. Айс. Өлтіп жатыр. Тиха. Тиха, тиха, тиха. Екеуін құлаттым тағы да. Найс. Просто миллион автомат. Мә, ЛРК, топ-сеттер, топ-сеттер. Все, топ-сет бар, мен топ-сет бар. Понял. Алма, ана лутать солым. Так, онда мен топ-сетті өзім киіп алуым керек. Найс. Тих, жоқ, кет, қаш-қаш құрсын. Так, тиха, ана аяқта калаш бол. Жолдағын лутать ішем. Лутать сүр, лутать сүр. Мына жердегі лутать толу керек, ома. Тиха. АВМ, АВМ, қазір платан біреуді. Қайсысы сатады сені? Үстен біреу атады, білмеймін, разрывно. Не вижу. Екеу, екеу, ана мен өлдім, походу. Біреу мені сөлтіріп берін. Өлтіріп тастадым мен. Құлап отырмын жерде. Опенмін. Өлтірдім. Пулемет. Пулемет, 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 пулемет. Ахима. Ема, неше мыналар, е? Асқат мынадағанда психо дейді, прикинь? Ема. Енар, ик, бес адам бұл ойнап отқан жоқ па, е? Ема, қиын-қиын, бес адамға қарсы атысу жігіттер енді бармыша істедік. Но енді, әдем атыс кеткен сияқты. Негізінде ана жерде қашу слишком қиында болды, потому что аналарда 6x пулемет, еші разрывной мен қатты тиет ол оқтар. Енді барымызша істедік жігіттер. Еще бұлар бес адам бұл ойнап отыр. Но енді көреміз алдағы уақытта бұдан да қызықтар болады жігіттер. Так, есік алдында да ашып қой. Оля, оля, оля. Біреу-біреу шықты, біреу шықты, біреу шықты. Сыртынан шықты вообще. Емес, смысл жоқ. Жоқ, ес. Елдейді. Алло. Алло, Енуб. Қашып кетші, қашып кет, қашып кет. Ё-моё! Чо? Ема! Псико дейді. Нау ға псико дейді? Рекпен шықтың нау. Е, ожи, екіншісі бар екен біліп тұр ғой. Эй, мафан! Мафан! Так, жиги. Антирейт. Салам алейкум. Уалейкум ассалам. Жігіттер қаяқтан келіп қалды? Но манағы Васқо. Менде дым жоқ ататын оның қазір. Мен лутать еткен жоқ қой. Күте тұр, мен лутать еткен жоқ қой анау. Лутай, лутай өзің. Мен револьверімді алып аламын, барам саған. Бізбен файтқа шыққысы келмеді ғой шамасы. А, талдың артында тағы мен 28 жүрдім. Тағы мен 28, 2028 басына. Жиги, ё-моё. Я просто қолдарында ЛРК-да просто ата алмайды ғой, ёма, жиги өздерің көріп тұрсыңдар ғой, кәдімгі зорға тигізіп отыр ғой, зорға, зорға. О, убил ракета екі адам. Андрюшил, иә, Андрюшил. Екі адамды ракета меріп тұрады анау. Осы алдымызда ар жақта бір үй көрген сияқты болдым. Мына пешкі тұр ғой, мына пешкі тұр ғой. Яғни адам кетіп бара жатыр. Так, вообще, ар жақта бір балтовкамен қарап тұр, не тауда тұр, ең үстінде тауда екі адам бар аналар. Екі адамда біреу түсіп жатыр бері қарай. Шапалан сот жүріп жатыр ғой. Түсіп келе жатырмын. Астындағы үйдегіні өлтіру керек та, ана үйдегі жалғыз өзі сияқты меніңше. Ар жақта рейдетіп отыр екен ғой, ар жағында. Мынау мына жақта жүр ме? Иә. Тиха. Театр. Біреу келе жатыр, біреу деген затпен. Ар жақтан балтокпен қарап тұр. На, на, тастадым. Біреу близко алдымызда, осы үйлердің қапталдарында. Көрдім, көрдім, көрдім. Атқа дейін ревик. Бәле, мен трупын алып алдым, құлап қалдым. Екі адам келе жатыр, екі адам келе жатыр. Я жиге біздің істемеген затымыз жоқ, бармаған жеріміз жоқ. Әйтеуір контент іздеп, әйтеуір біреумен атсайын деп, біреуден әйтеуір оружие алайын деп, вообще антирейдке барайын деп, вообще бәріне бардық, бәрін істедік, но бірақ біздің күшіміз жетпеді енді револьвермен. Оларда уже калаш, ЛРК деген сияқты. Енді біздің очередь келген сияқты рейд етуге. Осындай страдать еттік қой енді, как бы бізге де рейд жасау керек. Жиге, у нас не получается ғой, вообще айтқанда кәм натуре көтіміз ауыр болды. Просто бізде деген мана нормальный оружиелар болды да, но бірақ біреуін де изучать еткен жоқпыз да біз. Просто бізде деген зат болған жоқ жігіттер. Скрап жеткіліксіз болды, сол үшін деген не істей алмадық. Давайте мына 15 сәчел дайындап қойдық не? Аз-маз болса да әйтеуір 15 сәчел. Енді бізге үй керек. Кеттік негізінен жаймен үй іздеп қайтайық.
В общем, бізде деген бір шанс, тағы да последний шанс, тық бұш қойметтісін қой кәдіңбірей. В общем, мынау деген сол адамның үйі сияқты, қараңдар, бір ключ тұрда. Мынада енді буфер бар, енді бір сенкке 10 сачел кетеді оң. Сенкімен не вариант чектер. Поэтому, чисто, по-моему, енді чисто есікпен кетуіміз керек енді бұл жерде жіктер. Біз мана антирейдерлер келіп қалмасын, мана рейд жасатқан жіктер. Кілең Акамен, Элергамен келіп тұрмасын тек. Енді лутовой қара былай ойласаңыздар, мынада бір екі бір екі чик-чик-чик-чик-чик. Үш есік болса, мынада бір, екі, үш, төрт. Міне төрт. Ар жағы іші полностью лутовой болса жіктер. Ал кеттік ал. Бір, екі мая жіктер. Просто МВК есік шық қалмаса екен, и гаражкі шық қалмаса екен. Бәрі құрсын, бәрі құрсын. Самый главное, антирейдерлер келіп қалмаса екен. Окупейн болса екен жіктер, пожалуйста. Последний раз, последний раз істе отырмын мен. Давай, жіктер. Надежда осы үйде жиген. Надежда осы үйде, бізде автомат жоқ жіктер үйде деген. Есік болмақ күн, есік болмаса екен. Есік последний. Походу осы последний есік ау деймін. Последний емес, просто ұлттовой, мейн болу мүмкін. Сосын нәні тағы да есіктер қойып. Блин. Пожалуйста, ұлттовой болса екен. Блин, есік бар. Айтып отырмын осы ол. Қараңдыш. Бір есік қой. Походу бір есік ары қарай ұлттовой сияқты менің ойымша. Негізінен қалай ойлайсың е? Бір есік, так. Е? Может быть, тағы есік болуы да мүмкін, мүмкін. Мүмкін, иә. Так, бірдеңе қылайық енді жігіттер, онда бетек үйге барып. В общем, идея былай. Сачел жасау керек болып тұр. Үйде деген как раз заттар бар, негізі мынау жетеді деген ойда едім негізі. Ойбай, сен батқан? Мен. А, болды, шошып кеттім. Кеттік онда. Уф! 10 сачел, ё-моё! Неше сағат фармить еттім, албасты құсап. Так. Ар жақта да рейд жасады бізбен қабатасып. Әйтеуір ешкім келмепті жігіттер. Ешкім застройт етпепті, иесі де келмепті. В общем, шанс жігіттер, шанс. Давай, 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 родной мой. Қайтып тұр. Опа. Уаа! Кіп! Ема, в общем, ящик тұрады ғой, ақарақ баламдан кіші сишік жатыр. Сишік! Тәтір, бұл... Шкаф, былай тұр, заблоченный ма? Былай тұр, былай тұр, былай тұр. Технично, смотришь, технично. Заблоченный ғой шкаф, былай тұр. Негізейін, қаз адам келіп қалады. Былай тұр құрсын. Ема, нағыз керек заттар ғой. Нағыз керек заттар ғой, ей. Бұл жарыл, албас тұқсамайын, бұл жарыл. Так, жеге, застройте тұсау керек. Застройте тұсау керек, нанын, қалай да застройте тұсау керек. Татыр. Қайықта, ұстай алмайтын, емай. Та, шкаф жасайын өзіме. Так. Ой, минер отсың, минер отсың. Так. Так. Ойбай. Айтпаша. Мә, жиги. Антирейд қой, емай. То есть, рейд блок қой. О, емай, күтеміз. Давайте жиги. 200 сера. Но, по ресурсу, менде жігіттер ондай қатты емес екен, шынымды айта қояйын. Бірақ... Өтіп айтпай қойсын. Бірақ сишка, ё-моё, чёрный го. Біз енді ол чёрный сишканы мен изучать етпеймін жігіттер. Бұны деген, бұмен қазір біз рейд жасайтын боламыз. Әлеу. Осы үй алсақ, өзімізге үй алсақ. Мынаны ма? Иә. Өз есіктерімізді қойып, да? Иә. Е, как бы идея, жиги, да? Мы в защите, пацаны. Байтур, мигзинь, байтур, мигзинь. Мигзинь, ухтама. Ухтама. Так, опа. Все. Шкаф поставлен. Екінші его, но чисто. Чисто, екінші его, жиктер. Эй, зыид, рейдить кетті. Серьезно? Э? Неге оповещение келмейді? Мә, біз бірудің үйін рейдетіп атсақ, біздің үйді рейдетіп кеткен ғой, прикинь, иә. Бірақ бізде бірақ терапевтен болған жоқ қой. Жоқ, біздің немізді блок етіп тастаған ящигімізді, да? И біздің бірақ біз көп заттарымызды алмаған. Үйіміз тұр ғой, а, жаңа қуады. Үстінен тесік кетті оған міне. Мама пролихты компания, бәрін бері өттім, онда анаяқ көші керек қой. Е, анаяқа, енді ана үйде деген негізі. Не зіре, жігіттер. Ана үйден де заттарды алып кетеміз. Біз шкаф. Жігіттер, міне сіздерге.
136 МВК 1387 скрап поджиги. Йо-майо. Үшін керек заттардың барлығын изучать ету керек қой бізге жігіттер. Үшін бізге жігіттер не керек? Коптер керек, и коптермен арғарай жаймен айналдыра береміз ғой, айыра береміз ғой. Міне мынақта да аз-аз енді рейдж ететін заттарым тұр менің. Үйдің ішіне адам шыққан ғой, прикинь. А? Спальниктерін сындырмаптық қой, йо-майо. Көз аппара шықты ма не? Көз аппара, дәл алдымнан шықты, арбалеттен жабыстыр жүрген соң басына. Карга! Ал, дайынбыз ал. Йо-майо, в тайминг қой, прикинь. Кинодағыдай болды, кинодағыдай. Көтің күйіп жүр ғой сенің. Вообще. Эй. Көтің күйіп жүр. Но көкелерің деген не, натуре ғой. Смело, о, смело. О, мне кто-то ровный крит. О, шыр. Опана. А жесткий ящик. МПЗ. Алты микросхема. Ширма, ширм. Мне кто-то трекнул крит. Ох, ё-моё. Не ботлар жёсткая. Үстіндегі ботлар тек жол жүрт бір тек қыпыны бар ол. Айтпа, мүлде өші кел бірді. Ала, прикинь, код сұны олады ғой, қашып кетеді. Пейін болды ба? Түй, мен крейтті қосты. Нефтивышка! А жоқ жоқ, бізге кетір топсеттер! Ема! Жеге! Так, арт мен үстіме келеді. Тиха? Сандырдан ар, түсті, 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 түсті. Вообщем, има менде, оқ жоқ, оқ жоқ менде. Менде дуслок. 18 жоқ. Так, жиги. Адамдар келді топсетпен кам, калашпен. Мен жақта жүр. Мен дайлы в упор тұрман олар дуслок. Окей, окей, окей. Біреуін өлтіруге тырысшы. Келе тұрмын мен саған. Астындасың ба сен, үстіндесің ба? Үстіндемін, үстіндемін прям аналардың. Оған жеңді. Окей, окей, окей. Артынан кресолып кеттім. Аналар үстінде жүр. Опа, анау мені көріп қалды. Е, вообщем, аналар ең жоғарысына мініп алған біреу деген. Менде тек бір шприц. Иә, ең жоғарысына мініп алған. Міне түсті біреу. Бір алшы қолыңа бір жеме. Ана екінші досқа. Менде ештеңе жоқ, арбалет бар қолымда. Кет алшы, болды арбалет болса болды. Так. Үстімде мен, үстімде, үстімде, дәл үстімде, ең жоғарысын аттап мына. Именно осындай видео түсіріп отқан кезде жігіттеріме қобалжып кетемін ба, білмеймін, кәдімгі стрельбам бар ғой, шекам говно болып кетеді ғой, ата алмай қаламын ғой. Мана деген негізінде мен дуксокадан өлмесем ана екеуін өлтіруге болатын еді, бізде шанс бар еді. Но енді бұл енді біздің екінші ма үшінші попыткамыз. Но бірақ соңында сіздерге айтайын жігіттер, соңында біз жестко сынан ұлдай істейміз карганы. Прикинь, мә. Аңғара. 24 топливо менде. Пневматик кеткен бір үйден сачелдер тауып алған соң ғой кәдімгі. Серьезно? Е. Манағы сишка мен сачелдермен рейдке баратырық. Мана бір үй тауып қойдым. Ол да бір нормальный үй, енді средний үй. Жағада. Кеттік соған рейд жасайық шіктер. Қарақ кетейік құсын. Пневматик сатқан жоқ па? Есігінен рейд сатқан потолок тесіліп тұрсын. Ну. А, если пингвит кинде, брусачели, а хлад не был. Нормально. Так, нормально, чиктер. Опа. Опа. Опа, на. Лут. Топ-каска. Има фулл сет, прикинь. Шкафа яхта нехта. Шкафа нехта, походу. Шкафа надо улу грик мне. Мына жақтан кіретін шкаф мынаның артында болу керек пе? Давай лақтырам ал, тұра берсін сол жерде. Барылды шкаф, ящиктер. Он чёрный сач, он чёрный. Он what what 1200 скраб, 1200 скраб. Лутай, мигзин, қашу керек мына жақтан, қазір антирейдерлер келеді. О, чёрный сишка, е. Тра-тра-тра-тра-тра-тра. Так. Он чёрный сишка. Ё-моё. МПшка, МПшка. Он чёрный сачель. Тима СМГ. Мигзин. Полностью, полностью.
Так, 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 чеки. Что, застроить это алмаймс? Но рейдблок, рейдблок. Домой где мы зовем? Домой, апарк потекши кит. Иди. Да, утащи меня, ребят. Утащи, парла за тату, утащи сосун. Иди, апарк потек, и мы же жахнем, как коптер мы апарк потем. What the fuck, черный сачил. Он черный сачил, бер сишка галт миди. А то есть, он сишка, бер сачил галт чектер. Так, добрый идёт рейдталмс. Имано, чё за окуп саттарно? Он черный сишка, эй. Там, МВК анжараламс, надо будет второго. Надо будет МВК рожектер, ё-моё. Так, саламс, барлан саламс. Бізде неше скраб? Так, мана изучательный стол, да, 845, так, ахам, ца. Біз үшінші версі так смело ойтты, ялмыз, 2000 жарым скраб бар. 800 топлива, как раз топлива кереге дома анадан бер. Чё, крейзи. Пацаны, аналар, пацаны, мыналар, на пацандар, крейзи кен, натуре бар, о, жігіттер. Исалаңдар, исалаңдар, на. Йо-майо. Просто, окуп деген бар, о. Кам, на 200%, о. Не істеп жүр, на. О, жиги, ема, манағы үйде, мына, біздің тұрып отқан үйімізде де сишкалар шығып еді, мына жақтан да сишка. Просто кәм, бомбовый, просто, ема, вообще сөзім жоқ. Жете алмай отыр, кәм, сөзім бар, жетпей отыр ғой, кәдімгідей. Так, онда жігіттер біз үйіздейміз ал. 10 сишка енді дәм болсын кетпеу керек қой, как бы. Любой деп тұр қой, любой. Так, астында, ой, құрсын шығы, оны жүр. 10 сешке жатыр дейсі, оны жүр. Сенесің ба, 10 сешке мен? Начо, найчо, ей қарға. Надеяс кесек басыңызда, сол. О-о-о-о-о. Так, нанғыра, метал. Метал тұрын яқты, әсен айтқаныңдай. Чиста паталық пен орке. Кетті грейт. Басселке тұр, на жерде. На жақтан орғын келіп тұр мен, үстінен. Үстінен, е, үстінен А, бар екен е, буфер. Е, онда мына жерден жарсақ, мынадан жарсақ. Пастелікі тұрғаннан қыра. Еле фундамент, е, дұрыс айтасың, давай фундамент, екі сәчел. Так. Сишка. Фундамент. Сишка сәчел, өшім барлығы аралас беткен ғо бізді жеке. Метал, прикин, адам жатыр. Дәл айттым. Дәл айт, е, ма, мегзин, екі адам. Шкафы заблочены ма? Не блочены, 3000 сера, алло. Е. Так, компоненттер. Нормально, жігіттер. Пишкісің ара, пишкісің ара. Ема, 24 уголь. О, компоненттер. Рези деген зат, но қызыл бірдеме. Не знаю я. Жігіттер, не знаю ничего. Так. Енді не істейміз? На жақтар, е, оны осы лутовой болып тұр ғой, да? Дұрысымыз ба? Е, дұрыс қой, болды ғой. Кетіп жүр, дамай, жігіттер. Ана біз бомж болып отырдық қой, мегізден, айтшы. Бомж, да, біткен, бізге деген даже. Там жетпей отырды ғой, там, да. Даже, өзімізге порық шығар алмай отырдық қой. Қаз, көкең бол, бай отқан соң ғой, жігіттер, по компонентам, по возможностям. Менсінбей жігіттер. Үшін бізді рейд жасайтындардан мына екеуі ғой, и мыналар бар. Енді әлде де негізі, этот, әлде де айтпаш, біз не жасай алам екен ғой мені? Дет. Сәчел? Конечно же, сәчел. Е, бой, 15 сишка, 8 сәчел, 4 бабовка, бой. А, айтпаш, 4 плюс, тағы да бабовка сишка жасап жүрек бөді ғой маған кәзір. Біздің кәзір точно рейд жасайтын заттарымыз, енді тек қана бізге үй. Үй іздеуге қалды. Просто біздің рейттеріміз тек плюске шығып атыр қожықтер. Давайте сендерден осы видеоға смело 5000 лайк. Күтем жігіттер. Опа, МВК метал. What the fuck? Ана үйді қарам, мегізейін. Кеттік жай. Жай орық байтам мен ана үйге қарата. Ана үй чотам мен кәмінгі шақырып тұр ғой кәдімгідей. Мұнау манағы жер ғой, мегізейін білесің бе, бірінші левелермен келіп өліп қалдық қой. Бізді деген түнде өлтіріп кетті ғой, білесің бе, түнде. Сол кездегі редитке не ғой мынау деген. Енді төрел. Даноны. Ема қапталдарының бәрі МВК. Стоп-пудово бар нада. Үстінен ұру қорық нан деген. Мына үйді деген жігіттер, міне. Осы үйді редитсаң біліп тұр ғой.
4 Я есик есикпен давай есикпен давай ко есикпен газиктер газаттарды алып кетейін бе үй бар болмайды ондай қатуға болады екен так сишка нормально так болады екен болады екен мә мегзин саған шприц сияқтырдым алло мен шиперис так жиги қаяқта екен ой қазақша растрейт қазақша растрейтчиктер шилімін ішеді ғой кәдімгідей че то деген былай каргадан вообще не везло в общем бар ғой да жігіттер өздерің көрдіңдер ғой но бірақ рейд жағынан кәдімгідей кәдімгі везучий болып отырмын бар ғой давайте осыны кәдімгі нормальный сияқты обычный сияқты давай бүгінгі ойнама сен так о да ну ну это подстава ох шама тиіп кетті он сатты о ар жағынан мвк есік екен е екі сачель ғой екі черный сачель болды екі черный сачель сишка беріп саған жақсы еді екімен алайын неге өтеді па дүрел тұр екен е так дүрел как раз ары қарап тұр прикинь былай тұр былай тұр қысырып қысырма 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 бір черный сачель керек қоған е сынды ғой міне сынды ма иә лрк жатыр патроны так ящиктер ёу 5500 сера ема 6000 сера ғой жігіттер ящигі құрсын сен мынаның ішін қара неше турел мвк есіктер болтовка антирад топ сеттер 7 сачель вау мен ема жиге мен айтып отырмын ғой натуре менің кәдімгі че то соңғы кезде осы видеода кәдімгідей жолым бар ғой кәдімгідей болып отыр сендерден лайк қой жігіттер емае лайк күтемін сіздерден кәм просто мегзин сиғанын шалшы бәрін сиғанын шалшы не болып жатыр эвебари емае эй жүрші кішкене жүрші кішкене жүрші шкафқа барайын шкафқа келдім е емае жиги кәдім түннің бір уағында бар ғой кәдімгі түннің бір уағы болып кетті ғой кәдімгідей жігіттер бар ғой кәдімгі бәшере қояйын десем так блок 1.55 так міне фонарик жасадым е мегзин мә алып алшы мен ящиктің ішіне саламын бергі ящиктің ішіне саламын алып алды қара өлемін хоп өлдің сен тп тастаймын саған авм понял понял опана маған атып жатыр иә маған да жестко атып жатыр мыналарды тығып кетемін рейд жасаған заттарымды тығып кетемін так жігіттер заттардың бәрін тықтым мен мына жерге метка қойдым все қазір мегзинді күтемін да и потом мегзинмен айырамыз мына черттарды опа блин мені патрульный атып жатыр ей прикинь аналар келді менің қасыма паналар мен ұлтай түсейін деп жатыр так мына жерде менің ящигім тұр еді ғой ящикті сындырып кеткен олар прикинь серьезно блин тихо минус 48 бердім басына адам екен ғой емае қапталдан келді досы понял минус 15 понял мен дұрыс зажимать ете алмай қалдым келісетіп отырмын томникпен де на расстоянии ата алмайды хилиш құлаттым походу ананы а жоқ жестко бердім ананы жестко бердім хилиш мен а суицид дейді құлап қалды анау фырфыр ғой мынау понял құлап қалды иә менің қасымда досы понял позиция үстіне қарай алып отыр кішкене
Қаз қарап, бір өз ат салмайды, қорқаған. Мишога. Шықтер. Өздерің көріп түсіндер ғой. Просто. Досын өлтірдім да. И сразу. Фокус болып кетті ғой. Жаңа бәрі ештеңе емес, мыналар қайдан тауып алды деймін да, жігіттер. Е-мое, менің тайнигімді. Мен осы жерлерден өлдім, базар жоқ, иә. Но бірақ мен өлгеннен кейін мен лутымды қаратта қайғылай ана жерден тайникті тауып алып тұр, мен соны түсінбедім, е-мое. Я жеге өздерің көргендеріңіздей жаңа патрульні өлтіріп тастағаннан кейін аналар білмеймін қалай тауып алған білмеймін, мына менің нычкамды нычкам тауып алды да и ішіндегі барлық заттарымызды алып кетті. Последний заттарымыз еді, сол рейд жасайтын. Енді рейд жасайтын бізден ештеңе жоқ. Енді біз тек каргадан сишка тауып аламыз деп ойладық. Каргаға кеттік жігіттер. Так. Лут нормаль, нормаль. Так бы біз. Ууу, черный сишка. Как раз. Изучать его грек осына. Ё-моё, как везучий от трунга менде. Так, нам еще идёт. Ууу, мэн. Так, как раз не изученный за втором нехта деген менде. Там, изучить пеген за втором барлыга шығу атырға джеге. Так, на МПшки налайк. И все, кеттік хом домой. Давайте разрывнойдан бастайк. И потом экспа. И сачель, да? Бізде Томик изучен, калаш. Барлығын өзіміз изучетіп болдық. Все, как бы необходимый заттардың барлығы бар сияқты. Менде мынандай заттар изучимыз дейік, медицина жағынан да то же самое. О, керек заттардың бәрі бар сияқты. Менің ойымша енді двухслойный МВК есік бар еді негізі біздің үйде, бірақ оны изучететін бізде енді скрап бітті енді жеге. Менің ойымша идеальный ол. Че там джиги? Ұнады ма сіздерге? Қандай болды ролик? Өздерің айтып кетіңдерші. Менің ойымша кәм супер кәм әдемі ролик шыққан деген ойдамын жігіттер. Сіздерге от души рахмет, таканса қарағандарың үшін. Енді осы видеоға максималды түрде лайк пен комментарийін ұмытпай жігіттер. Дәл қазір баспасаң, сен кәп қазір басып лайк комментарий жазып кетсең болады. Любой комментарий мен соны оқып лайк басатын боламын. Сіздерге от души рахмет тағы да, таканса қарағандарың үшін. Енді келесі видеода кездескенше, видеолардың да чаще шығаратын боламын. Барлығы сендерді. Шинчиктер от души. Давайте.